Nsomba kuti iwole imayambira kumutu. Ndiye kuti ngati m'bomamu muli kuba, amene akuyambitsa kuba ndi president. Anthu otero mwapatsanso voti? Amalawi kwiyani. Kodi mudzakwiya liti amalawi? Mukhale ndi mkwiyo. Musalolenso anthu owononga ngati amenewa kuti alamulire dziko lino. Ndidanenanso ku Blantyre kuti akuchita zinthu zambiri. Anagula, agula nyumba posachedwapa ku Cape Town, akumanga nyumba m'Blantyre zambirimbiri. Funso nkumati, salary ya upresidentiyo ndalama zingati kuti azikwanitsa kugula, kugwira, kugula zinthu motere? Nkhani yaikulu kuona kuti ndi akuba. Chabwino, langa dzina ndine Brother Salo, chizukulu chenicheni cha Nganga PS. Ndabweranso mpulogalamu imeneyi ya Kuswa Kuswa Maximum 24, kuchokeranso konkuja ku Malawi First komanso ku Yao National, Director of Research pa media. Tikupasani moni amalawi kulikonse kumene muli chigawo chino cha kumasana. Lero ndithu monga mukudziwa ndabweranso. Chakhala chinthu chondilemera kwambiri kuti ndikhale chete komanso kusayamikira makamaka lero lino. Sindinabwere kuti ndituluse audio, koma ndangobwera kuzayamikira amalawi, makamaka mkhalidwe ndi mchitidwe ndi umoyo wabwino umene mukupanga. Ineyo ngati Director of Research pa media, amene ndimaona za pa media, ndikufuna ndiyamikire kwambiri kamba ka umodzi umene amalawi mwapanga kuyambira pa nthawi yayitali kwambiri. Milandu yathu yosiyanasiyana imene pakati panopo amalawi First tawina, mwawina aja ndi inuyo. Choncho zikhoza kukhala zinthu zosamveka ine ngati Director of Research and Media ndiye ndikhale osayankhula kalikonse, kungokhala chete pa nkhani imeneyi. Langa dzina ndine Brother Salo, chizukulu chenicheni cha Nganga PS, all the way from Mangochi, the little little Yawo Empire, wachiyawo weniweni, wachiyawo woyang'ana patali, wachiyawo amene samalola zinthu za mtudzu, wachiyawo amene samalola kuti chinthu chizichitika iye ndi azingoyang'ana. Ameneyo ndiye Brother Salo, wachiyawo wangaluza, wachiyawo ehe wangaluza, kuchokeratu ku Malawi First komanso ku Ayawo National. Muli bwanji amalawi anzanga kwina kulikonse kumene muli chigawo chino cha kumasana? Ine ndine Brother Salo, chizukulutu chenicheni cha Nganga PS. Ndabweranso kuti ndizakuyamikireni mmene ndakambira muja kunena kuti mmene mwaonera Malawi dzana ndi dzulo, titero kuti date yathu inali yoti tipite ku mlando wa finals. Komano ndisanayambe ndithu kuyamikira, ndimafuna kuti, kodi akuti chani nyamata uyu? Uyuyuyu akuti chani? Uyu mnyamata uyu akuti chani? Kuchosa DPP pampando nkuyika ku MCP zili ngati kutumpha mkodzo nkuponda manyika. Jesus! Mnyamata ameneyo akuti kuichosa DPP ndi kuyika MCP pampando ndi chimodzimodzi kudzola manyi. Ndizoonatu akuluakulu, tiye ndiziuzani zoona. Ineyo choyambirira ndikufuna ndayamikire amalawi makamaka. Ndisanapite mwambiri, ndiyamikire zambiri ayankhulapo spokesperson athu a Malawi First, amenewa ndi bambo Richard Chimwemwe Mphepo, ayankhula zambiri kwambiri. Komano ineyonso ngati Director of Research pa media apa, zikhoza kukhala zinthu zondilemera kwambiri kuti ndikhale chete, chifukwa ndimakhala ndikupezeka nthawi zambiri, amalawi pangani limodzilimodzi, amalawi please, Malawi First. Choncho ndiye lero tonse limodzi nkhondo ija tayiwina, right? Nanga tikuli maswiti tizidya tonse, nanga tikuli zina zake, inunso amalawi tizikuyamikirani. Tisamangofika kuzakupemphani thandizo limodzi, zikayenda tiyiwaleni iniyo kukuyamikirani. Iya ya amalawi, ulendo uwu ife amalawi First timalimba mtima kamba ka inuyo, anthu amene mmatiyimira, anthu amene mmatithandiza. I want to thank you. Ndikufuna kuyamikira ndithu Malawi yonse pena paliponse, Malawi wina aliyense, makamaka amphawi amene ena ngakhale mayina awo sitiwadziwa, ena amangozipereka, ena ndi anthu oti ntchito zawo ndi zovuta kwambiri, koma amayesesa kutumiza 100 rand, ena 2000 kwacha kuthandiza Malawi First. Choncho ndikufuna ndikuwuzeni pano pano, ine nga Director of Research and Media Brother Salo, ndalama zanu zikugwira ntchito. Ndiponso tiyamikire kwambiri milandu ifeyo yokwana 6, nanga sindikupanga mistake, kuzomba, Mangochi, kulilongwe, chani, kumangochi, milandu imene ichayo ife tagwiritsa ntchito ndalama za amphawi inuyo zimene mumatipatsa, zimene timapempha daily. Ndimalankhula zimenezi kamba konena kuti ndimakhala ndikupempha ndalama, timakhala tikupempha ndalama ife Amalawi First. Choncho lero sitingakuyiwaleni Amalawi zimene mmapanga, ndiponso tikukupemphani kuti nanga tipazapezekenso ena olimba mtima ngati Amalawi First, ngati Boni Kalindo, ngati mtsogoleri, munthu amene inanunso muzampange chimozimozi, osamusiya yekha. Uwu ichi ndiye chimvano chimene chikufunika. Choncho ndikufuna ndikuyamikireni Amalawi nonse, nonse Amalawi Nsanje tuchitipa, kamba kakhalidwe lanu. Ndikachoka pamenepo, ndikufuna mwapaderadera inenso ngati director of research ndiyamikira amakhoti. Amakhoti, chilungamo chaoneka. Mwapanga zabwino kwambiri. Komanso poposaposa osayiwala kuti the little Yao Island tayamikire. Zimene amachita anthu akumangochi, munthu wodana ndi zimene zichazo ndi fito odya matawera. Ndiponso zimene ife timapemphera nthawi zonse kuti Amalawi tsiku ndi tsiku zikanakhala kuti kupezeka maboma atatu kapena 5, zimene amapanga anthu akumangochi, bwezi Chakwera atachoka pa mpando. Iyi ndi nkhani imene Amalawi timakamba nthawi zonse. I want to thank you, my people, anthu akumangochi. Brother Salo, my people, inu mwe ndi anthu kuti ine ngati Yawo Empire homeland, ngati Lil Yawo's Empire, kwathu kwa ineyo, mukagunda ineyo mwagunda Yawo Empire. Ndiye kuti tikuwuzeni kunena kuti tikamayankhula molimba mtima, tikamalankhula mosaopa kuti ine ndine Brother Salo amene sindimaopa kumangidwa kapena kuphedwa. Ine ndinaphedwa kalekale. Ine sindimaopa china chilichonse, ndimangoswa, ndimadalira Yawo Empire. Mukafuna kundipeza ine, sindimabisala kapena zoti chani. Ine ndimangoyenda opanda bodyguard, komanso ndimayenda pasi 5 mapazi, ma slippers 1 2 1 2 basi. Ngakhale sapatoso ayi, njinga yakapalasaso ayi, yamotoso ayi, 5 5 ndimapezeka pena paliponse. Ine sindine munthu osowa iyayi. Ndiye ndafuna kuti ndayamikire anthu akumangochi. Komanso poposaposa ndikufuna ndiyamikirenso crew yonse ya Malawi First, kuyambira a presidentiwo, a vice president, akinanganga alula, anyamata akunyamata wakuchiponde, mnyamata wakuchiponde amene nthawi zambiri ndithu tiyamikire. Alipo ambiri, koma mnyamata wakuchiponde amene nthawi ina aka president zitasokonekera, Amalawi mukudziwa, koma anayima ndithu nganganga, sana sakusira pompo. Khoti lina lililonse limene mafika kumangochi, mnyamata wakuchiponda amapezeka ali pa khoti la kumangochi. I want to thank you. Ndikufuna thank you so Mr Alula, komanso timu yonse ya anyamata akumangochi, nonse anyamata, Mangochi concerned citizen ndi anyamata nonse amene mumapezeka pamalo pamene mumapezeka Boni Kalindo amapita ku court, azimayi ndi azibambo, tikufuna tikuyamikireni kamba kuti ntchito imene mumapanga chesimatumidwa. Anthu ena amaona ngati ndinu anthu ozungulira mitu, amaona ngati osowa zochita. Ndinu anthu amene muli ndi zanu, koma kupweteka mtima ndi boma limene zimene zikupanga. Choncho ndikuyamikireni mupaderadera. Osayiwala Nganga Alula, osayiwala Richard Mphepo, osayiwala china Tengere Boys, osayiwala china Sister Jane, ambirimbiri anthu tikhoza kubanena panopo. Dzuwa mwina ndikulowa, achina Makowa nonse, achina Nkhanga zaona, including ineyo muno wake. Mwene kumaziyamikira, kuziyamikira ndithutu. Akuti kuchosatu MDPP pampando ndikuyika MCP ndi chimodzimodzi kudzola manyi kusiya mkodzo. Ndezi kusiyana pati? Kodi manyi ndi nkosi zimodzimodzi? Awa atombolombo awa, awa anthu oganiza modontha awa, anthu oyendera ubongo wa mamina, akuzitenga ngati mashasha, right? Amaona ngati anthu aziwaopa kwanjenjemera, koma azili zisilu, ali agalu, mbuzi, agulugunyinda enieni. Chifukwa munthu choyambirira, mwina anthu simadziwa, akamati yauje ni munthu ndikuganiza ndi chisoni, kumvera munthu chisoni, nkhalamba kapena ovutika, ndiye umunthu umenewo, ndikuyima kupemphera, kumuopa Mulungu. Chifukwa munthu wopemphera samapanga za machimo, samaba ngati mmene Chakwera akubera ndi nduna zake, samapha anthu ngati mmene Chakwera akuphera anthu ndi nduna zake. Choncho ali busy, mmalo moti apange chitukuko, ali busy kusakana ndi anthu, kumasaka anthu, zimene zikuonetsa kuti anthu aja ndi zisilu, anthu aja ndi agalu, anthu aja amene aja ndi agulugunyinda, anthu osasamba, onunkha kunkhwapa. Ife sitimaopa tikamalankhula, tikamalankhula zimenezi mu dziko la democracy, chifukwa anatiyamba dala. Anthu anatibera, akutibera. Iwo nangati akudana ndi kwatukwana kapena kwanyoza, asiye kuba ndalama zathu. Ndiponso achakwera nangati ali munthu oti mutu wawo umagwira ntchito, nangati sali galu kapena mbuzi, asamalandire salary. Fuka panopo achakwera ndalama zimene akulanda ndi zakuba. 21 May udindo unatha, koma pano angoba kamboti ndi mbava yayikulu. Amene ndi munthu wakupha, aliyense akudziwa. Analowa po president alibe kalikonse. Lero ankalankhula achina Kunkuyu kunena kuti president akumanga nyumba ku Cape Town. Imene mwalemerera agalu inu, mwalemera ndalama muzipeza kuti? Mesa ndalama zake zomwe zambomasi? Simukumanga manyumba musalima mma cottage? Ndalama mukuzipeza kuti? Lero zimene mkayankhula zisinira kubwerereni, mwazibaya nokhatu. Ndiye Amalawi akupasani mpata. Mwaba, mwalemera, siyani sopano, mukhale ndi manyazi agalu inu, mbuzi. Mwaba, mwalemera, mufunanso chani? Mufunanso kupha anthu? Zimene zikuonetsa kuti ndinuyo ndi zilombo, inu si anthu, anthu ndi onunkha kunkhwapa. Izi timalankhula mosaopa. Ndikachoka pamenepo, ndikufuna mwapaderadera, ndifuna ndiyankhule pano. Dziko limene lilili pakufunika mgwirizano. Ndikufuna kupempha Amalawi nonse amene mayankhulira anzanu pa social media, amene mayankhulira Amalawi, tiye tigwirizane, musakhale ndi mtima wakaduka. Dziko silikuwomboka kamba kuti wina aliyense akufuna azipangira payekha payekha. Nangati munaphunzira kupanga audio, mukuona ngati mukhoza kupanga mademo panokha? Nangati munaphunzira mwina kupanga kamademo ndi anzanu ndikuajoyina, mukuona ngati mukhoza kupanga mademo panokha? Tiyeni, aliyense amene ali ndi mtima wombola dziko, nangati amazitcha kuti comrade, tonse tikapanga mademo awawa, komanso pakakhala mavuto, kaya wina wamangidwa womenyera ufulu, ngati mmene akambanja anamangidwa nthawi ija, tiye ndizikaona ku polisi. Kaya Boni Kalindo akamangidwa, inu akina Game Change, inu akina Steve Chimwaza, muzipita kumakamuona Boni Kalindo uja, muzipanga umodzi, boma liziopa. Koma ndi chifukwa chiyani akina Game Change, akina Steve Chimwaza, inuyo akina ndani ndani, mangokhala akina Kambanje, osampita kumene kuja kumakaona anthu? That is the problem we have. That's why bomali ife likutitola, chifukwa a Game Change mukadzuka mukuyankhula zanu, amtholo mukuyankhula zanu, ndada Akambanje mukuyankhula zanu. Inu mukanakhala anthu amodzi olimba mtima ndikupona kuti Boni Kalindo wamangidwa, tiyeni kumeneko tonse, Timothy Mtambo wako, tiyeni tonse kumene kuchako, mosayang'ana kuti uyu wakuchokera kumpoto, uyu wachiyawo, uyu ndani, bwezi boma ndikuopa. Koma anthu inunu, inu ya anthu muli ndi vuto lalikulu kwambiri. Zimenezo ndimayankhula posayang'ana nkhope. Pajatu ine Brother Sam ndimayankhulira Mchewa, Mtumbuka, Muyawo. Sindimayang'ana udindo, kaya uli ndi ndani, kaya ndiwe ndani, kwanu amakupatsa ndani, ndilibe nazo ntchito. Ine ndimangoswa. Nthawi ino tikufuna a Game Change, nthawi ino tikufuna amtholo, nthawi ino tikufuna the DC, tikufuna nthawi ino amasauko, tikufuna nthawi ino kaya kuti mkuli ndani, ndani akina ucheni, akuti ndani awa, awa nonse amene mukufuna kupanga mademo. Wina aliyense amene ndi mphamvu yoti ine ndikuzimva ndikhoza kupanga mademo, mukapanga chinthu musapange nokha. Amalawi tisabwera kusewa kumuzingo yankhula. Komanso Amalawi, ndikufuna ndikuwuzeni pano, mukazamva mmademo mwakuti mademo ena mulibe, angosankha anthu atatu, anthu 4, musadzasonkhe nawo. Tatopa kusopana. Amalawi kumangosonkha ndalama, mademo osogolera anthu awiri, anthu awiri ena sifuna auze bwanji. Mukamalengeza mademo, you have to know kuti mukulengeza mademo, makhala pansi ndi munthu wina aliyense amene ali pa ground. Muyitaneni wina aliyense muzichepesa. Sitikufuna nambala 1, tikufuna tonse tiziyenda namba 2, chifukwa dzikoli likufunika anthu amphamvu komanso umodzi. Koma kungodzuka musanasukusoni, ndifuna panga mademo, sonkhani Amalawi, Amalawi asongesonge, mademo kulephereka. Kungodzuka mademo pa 15, mademo kulephereka, ndalama sizinakwana. How can you make the date mukudziwa kuti ndalama mulibe? Mungapange bwanji tsiku lopita ku South Africa passport isanatuluke? Sitimapanga zimenezo. Tatopa sopana Amalawi, we sick and tired. Sitikufuna muzingoti mwemwemwe ma social media. Before kufika pa social media, muzikhala pansi ndikupanga chimodzi. Muzafuna anthu amene ali ndi mphamvu pa ground, anzanu. Inu nangati mphamvu zanu muli nazo, pangani connect mphamvu kuti zikule. Langa dzina ndine Brother Salo. Kuchosa DPP pa mpando chimozimozi kudzola manyi. Kuchosa DPP pampando mkwiya kwe MCP zili ngati kutumpha mkodzo nkuponda manyika. Langa dzina ndine Brother Salo. Ndimene ndikupangira pompano pa ndithu pamene ndikulankhula mawu ofuna kuwathokoza Amalawi amene apanga zinthu zabwino, komanso kuthokoza mphamvu zanu Amalawi. Umodzi ukuoneka kuti tatsala pati? Patsalatu tsopano Amalawi tonse tiyendere limodzi. Uthenga wopita kwa Timothy Mtambo, uthenga wopita kwa Boni Kalindo, uthenga wopita kwa Game Change, uthenga wopita kwa Richard Mphepo, uthenga wopita kwa Steve Chimwaza, uthenga wopita kwa munthu wina aliyense amene amayankhulira Malawi, amene amazimva kuti ine ndi ndi mphamvu, tikhoza kupanga chakuti. Sitikusankha pano. Nonse azibambo awiri and a half mukufunika, nonse akina Chibakera, tikukambatu izizizi mu umodzi. Tiye zakale ena, Chibakera uja, zibambo awiri uja, Boni Kalindo uja, mtima, ayi, a Steve Chimwaza aja, ayi, ake palibe zimenezo. Tikumenyera dziko ufulu. Ndiye akamenyera ufulu Chibakera, akamenyera zachibwana, tiye tisiye. Osati ena akupanga izi, ena akupanga zima social media. Muliso ndi vuto loti mukuona kuti munthu uyu akulankhula zosalongosoka, mmakhala busy mukumatumiza ma audio pa social media, makamaka ku Malawi First komanso Friends of Boni Kalindo ndi kwina munkhanga zaona. Mukamatumiza zinthu zosalongosoka, tizingokupangani ma remove, chifukwa inu mukumatenga zinthu zosalongosoka mukumaponya pa social media m'magulupu a anthu amene anthu amene akulankhula zosagwira. Tiye tizikhala anthu okonda dziko lathu. Zina zimango ziziponya uko, osaziyankhula pa social media, osatumiza pa ground, kamba konena kuti anthuwa ali ndi cholinga. Ndiye ndikupempha ineyo, wina aliyense amene watsala. Kaya ena nomwatuluka ndikwachosawa agulugunyindatu awa ovutika awa amphawiwa amene akuisapotera MCP, amene awagulawa, tikwachosa amene wawo. Koma tikufuna enieni amene mukudziwana kuti ife ndi enieni. Tabwerani, tigwiraneni manja, dzikoli mutiwombolere. Maso a Malawi ali kwa inu, aboni Kalindo. Maso a Malawi ali kwa inu, akina Game Change, akina Steve Chimwaza. Tasiyani zonena kuti ayi, ayi, ine sindingagwire ntchito ndikwakuti. Kodi ntchito ndi yako amanu? Inuyo ntchito ndi abambo anu poti munkanize munthu wina osajoyina ucheniyo? Nanga ali ndi vuto, ali ndi vuto, nsiyeni. Koma osati munthu amene ndiwokula mtima, amene uchi amafuna azikhala patsogolo, iye mwakuti mwakuti, iye amene sindikufuna. Inu ntchito ndi yanu. I'm warning you, ma comrade nonse amene muli otchuka. Ine ndikamalankhula sindimanyengerera. I'm warning you, a Game Change, a Steve Chimwanza. I'm warning you, akina Nthanyiwa, a Boni Kalindo. Amalawi akufuna azaone kutsogolo kuno zipaso zanu, azanena kuti dziko tinali pamavuto chaka china chake, linawomboka kamba kama comrade anamenyera ufulu ngati ku Kenya. Inde, tikudziwa kuti dziko lathu silikuwomboka kamba kuti osati inu simukulimbikira, mukulimbikira, koma tili ndi opposition yogona, opposition ya tulo imene simafuna kuthandiza, imaopa kumangidwa. Akuti koma afuna tikazavote 2025, angokhala ali phwii, akuti ife tikuopa kumangidwa, koma inu muziphedwa, inu muzifa ndi njala, ife mukazativota tizakuthandizani. Kodi pamene pa azatithandiza ife, tizathandiza kukhala ma president? Just imagine, ma president ma cowards, ma president amene samafuna kudzuka ndi kuyima ndi Amalawi. Kodi inu achahana kumene muliko, mutati mwadzuka, inuyo Atupere Muluzi, mutati mwadzuka, inuyo akina ndani uku, a PM kapena anthu anu anyamata atadzuka ndikuyima ndi Amalawi kuti tipange ma demo a dziko lonse, kodi agalawo sangachoke pampando? Same day, one day akhoza kuchoka. Koma anthu inu ndi ma cowards. Anthu inu mukufuna ife muzitipanga ngolo. Inu anthu ndi woyipa mitima. Tikunena izizi mosanyengerera, kuswa kuswa, ondikwiya akwiya, onditukana nditukana, ine sindimanyengerera. Tatopa tsopano kumangoyang'anira zinthu zimene zizi. Atupere Muluzi ndi munthu amene akhoza kuyima dziko ndikumva. Adati ndi munthu amene akhoza kuyankhula, enough is enough. Kodi inu mufuna anthu akuvotereni, mudzakhala ma president, ndiye tizakuvotereni? Tanthauza kuti inuyo simungatithandize ife, sindinakuvotereni. Inuyo simungawombole dziko nanga simuli president, simungawombole dziko nanga simuli candidate. That what you saying panopo? Simungayime, dziko lanu zifa kamba kuti sindili president. Why, what are you trying to examination about anthu? Mukaonesa chithunzi cha mtundu wanji? Atupere Muluzi, achahana, a PM, anthu aziti chani? Inu simungawombole Malawi kamba kuti sindinu president. Tanthauza kuti nanga tosakuvoterani, simungawombole Malawi basi. Muzawombola Malawi kamba kuti sinthanise ndi vote. Popanda kukuvoterani, simungawombole Malawi. Well, that what you mean? We sick and tired of this. Tiyeni Amalawi tiyime. A DPP tabwerani, AFORD tabwerani, mupange ma demo achinsinsi, muyankhulane kaye pansi ndi ma comrade. Pasapezeke wina wokula mtima, pasapezeke wina akhale nambala 1, tonse tiyende limodzi. Uthenga wanga wa lero unali wonena kuti ndikufuna ndayamikira Amalawi kamba kuti milandu yonse tayiwina. Ife tilibe mulandu pano. Tikuyembekeza mulandu wa nyuwani umene a president awo atenga yamawa kaya mtondo. Tiliredenso, tikuopanso iyayi, tikudalira inu Amalawi. Mmene wayankhulira president wathu kuti iyeyo tu akuona kuyabwa kukhala panja, MCP kamamanga atuponeka, amaona ngati MCP kutchuka, samadziwa kuti kumene kuja ndikuambomboneza, samadziwa kuti value imachoka. Ndiye tikupempha Timothy Mtambo, audio yangayi mmayimvera. Timothy Mtambo, audio yangayi amayimvera. Bon Kalindo amayimvera audio. Richard Mphepo, wina aliyense, Game Changer, Steve Chimwanza, Anthanyiwa, tikufuna umodzi, tikufuna umodzi. Consmadia, Consmadia, kuti kufuna umodzi, osangodzuka tikupona panga ma demo. Khalani pansi ndi azinzanu ena, ma demo akhala amphamvu. Musakule mitima. Together we can. Langa dzina ndine Brother Salo, chizukulu cha Pias. Ndimafuna ndikuyamikireni kwambiri Amalawi kamba kazabwino zimene zikuchitika. Tiye tiyende limodzi ulendo uno kuti chonse boma lonunkhali, kamba kuti boma ili tikapanda kulimba mtima silichoka. Kumapeto kwake tinene kuti kodi kumangochi zinakhala bwanji dzulo? Kumangochi zinali bwanji? Amalolo akazi awiri ipezereni tena kaji. Malawi oye! Mangochi moto! Pomalizira penipeni, ndipemphe kuti tonse tiyeni tiyimbe nyimbo ya fuko lathu, koma tikafika paja kuti pasogoleri paja amene osamuyimba ndi sogoleri wathu.